Ya culminaya este día el Fiesta Hermosa Socio-Cultural Activities por medio del un Street Dance Competition y main program na Paseo del Mar. Ya empieza el Street Dance Competition a la 1 del tarde na Calle Ledesma hasta para na Paseo del Mar. Tiene 9 mga entries para na Street Dance Competition, 3 desde la escuela elementaria y 6 para na Open Category. Parte de la tradición del Ciudad de Zamboanga el Street Dance Competition, cada vez ta celebra el Ciudad de Zamboanga con el Zamboanga Hermosa Festival. Aquí también showcase el cultura y historia del ciudad, especialmente el fe del mga zamboangueños con el Nuestra Señora la Virgen del Pilar. Y a conduce también con el main program del fiesta a las 3 del tarde na Paseo del Mar, donde aman final showdown pa el mga participantes del street dance. El secretario del Departamento de Turismo, Wanda Tulfo Tello, el quien queda especial visita y huésped de honor durante el main program. Tiene tema de alegría, paz y unidad este año celebración del Zamboanga Hermosa Festival. Mensaje del alcaldesa María Isabel Clímaco Salazar con mga vivientes del ciudad amo para esta pirmi unido. Ta agradece también a la alcaldesa con el Nuestra Señora la Virgen del Pilar por el protección ta dale este pirmi con el ciudad de Zamboanga. Estricto también el moro de seguridad que implementa el Combinado Fuerza del Militar, Police y otro mga law enforcement agencies durante el celebración. Mientras tanto, mañana, octubre 12, año 2016, amo el Día del Fiesta de la Virgen del Pilar. Ay concentra el mga religious activities mañana na Fortaleza del Pilar. Ay tiene grand procession mañana a las 3 del tarde desde el Metropolitan Cathedral para na Fortaleza del Pilar, donde hay tiene misa a las 5 del tarde. Un non-working holiday también mañana aquí na ciudad bajo el Acto República 7350. Marifi Tamayo, Dateline Zamboanga.